Nyob zoo ib tsoom txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Hmo no kuv yuav los mus tham ob peb lo lus tso rau saum huab cua, saib rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nrog mloog ua ke. Hmo no kuv los tham ib me ntsis nyob rau saum huab cua, yuav muaj peb lub ntsiab lus tseem ceeb tso rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws mloog ua ke na. Lub ntsiab lus thib ib yog txoj kev yuav tshuaj los mus tha tus kheej, los mus tha yus tus niam tsev los yog yus tus kheej. Nqe lus thib ob yog nqe lus txoj me kev xaiv txij nkawm mus ua neej los yog qhov hais tias peb lub neej mus tsis kawg tsis xaus yog vim li cas. Yog li ntawd, nqe thib peb yuav hais txog txoj kev hem thiab hais lus phem thiab hais lus zoo. Yog li ntawd ua ntej ntawm no kuv los mus piav txog txoj kev peb hais lus phem thiab hais lus zoo nyob rau hauv peb lub neej yom. Ua neej nyob lub ntiaj teb ntawm no, yav puag thaum ub yav ua ntej tsis tau pom thiab tsis tau paub, xyov luag tej laus luag coj li cas thiab luag ua li cas ntawd. Tiam sis raws li lub neej tam sim no, kuv tau soj ntsuam txog peb Hmoob lub neej, tsis hais qhov deb, kuv tsuas pom li ntawm peb lub zej zos ntawm ib ncig tej no xwb. Peb Hmoob lub neej, peb tsis hais lo lus zoo, peb tsis coj qhov zoo thiab tsis ua qhov zoo. Thaum kawg rov qab los mus raug rau hauv yus tsev neeg, raug rau yus tus kheej, ua rau yus lub neej muaj kev ntxhov siab, muaj kev chim siab tu siab. Yus kuj tsis paub tiam sis xav hais tias yog yus txoj moo, tab qhov tseeb tiag kuj yog yus lub ncauj, yus lo lus, yus lub siab. Txoj me kev hais ncauj hais lus, peb Hmoob, nej muab soj ntsuam ib me ntsis ntawm nej ib ncig na. Kuv piav ib me ntsis hais tias yus lub zej yus lub zos nrog rau yus lub cuab lub yig, yus tej kwv tej tij, yus tej neej tsa, mus rau tej phooj tej ywg thiab tus qhua sab nraud. Lub neej nyob ib puag ncig ntawm yus, koj ntsia twb ywm hais tias yim Hmoob twg luag coj tau zoo, hais zoo thiab ua qhov zoo, luag lub neej nyob tau yam li kaj siab, tsis muaj kab mob kev nkeeg, tsis mus kho tshuaj, tsis muaj teeb meem yuav los raug rau luag cuab yim neeg. Tiam sis muab saib mus rau tej yim tib neeg uas nws lub siab luv luv thiab nws coj nws tus kheej tsis haum lwm leej lwm tug, nws niaj hnub cem luag lwm leej lwm tus, niaj hnub hais luag lwm leej lwm tus rau qhov phem thiab qhov tsis zoo. Yam li luag tuaj thov noj thov haus, ho Qhov pub tau los kuv pub, pub tsis tau los tsis txhob muab cem. Luag tuaj thov ib zaug los cem, tuaj thov ob zaug los cem. Luag mus dua kev saib tsis taus luag xwb los twb cem. Luag mus hla yus liaj lus teb los twb cem, thiab hais lo lus rau hauv vaj hauv tsev, tsuas yog cem txoj kev tuag, niag tsov tom niag tuag aws, los yog cem tias niag ua npog, los yog cem lwm lwm yam. Nej muab ntsia ib yim tib neeg yog hais tias niaj hnub cem cov lus zoo li no, ces yog nws cem lwm leej lwm tus xwb, tiam sis ib phom khaub thuas los los yog ib lub xyoo ko, lub cuab yim neeg ko yog ib yim neeg muaj mob dua ntais thiab raug khaub thuas dua ntais ib tsoom phooj ywg. Luag yim neeg luag tsis lam tau lam cem lwm leej lwm tug, thiab tsis lam tau lam hais lwm leej lwm tug. Luag tsis muaj kev ntxhov siab, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, ua tau lub neej yam li tsis muaj kev ntxhov siab. Tiam sis tus uas pheej cem cem lwm leej lwm tug, tus ntawd lub neej muaj kev ntxhov siab dua ntais. Vim hais tias kuv mloog tau ib qho ntawm Lis Ntxhuav Txam, xib hwb Lis Ntxhuav Txam, nws tau piav ib qho los mus hais tias koj txoj kev mus cem lwm leej lwm tus thiab mus hais lwm leej lwm tus tsis zoo, muab luag ntiab rau qhov ploj cem rau qhov tuag. Tej no yog hais tias luag txhaum, ces luag yuav ris mus, tiam sis yog hais tias tsis txhaum, ces cov lus no tsis muaj chaw tawm yuav rov qab los nkag rau hauv yus lub cuab yim neej, los yog rov qab los raug rau yus. Zoo li yus ntim ib pob mov es muab cev rau luag, yog hais tias luag txais mus luag noj lawm ces yuav tsis los rau yus noj lawm. Tab sis luag tsis txais, luag tsis coj mus rau luag noj, ces koj cev cev npaum twg los luag tsis txais, thaum kawg koj rov qab muab khaws rau koj noj. Yog li ntawd cov lus phem los kuj zoo li ntawd. Yog hais tias koj hais cov lus phem phem rau luag, luag tsis txhaum ces thaum kawg rov qab los raug rau koj li ntawd na ib tsoom phooj ywg. Nej mus saib rau saum Facebook los yog YouTube, TikTok tej no, nej npaj saib mus rau tus neeg txawj neeg ntse, nej yuav kawm tau los mus kho nej lub neej. Tiam sis nej saib mus rau saum kev sib cav sib ceg thiab kev ua nkauj ua nraug, nej lub neej yuav tsis muaj qhov hloov. Yog li ntawd kuv tsis kom peb sawv daws hloov, tiam sis kuv kom peb sawv daws kawm hais lo lus, tsis txhob cem qhov phem. Es lub ntuj tam sim no yog lub ntuj kab mob kev nkeeg, kab ploj kev tuag lawm. Nej coj tau zoo hais tau zoo, saib puas yuav hloov. Nyob tsam zoo ib yam hauv tej xov xwm, hauv tej YouTube, ib cuab yim neeg ho ploj tag nrho lawm. Los yog yus mus ho tseg poj niam me nyuam, poj niam me nyuam mus ho tseg yus, ua li ntawd ces yuav muaj kev quaj kev tu siab. Ib tsoom phooj ywg, nqe lus txoj kev peb yuav tshuaj los mus rau peb tus niam tsev los yog peb muab tshuaj, peb muab nyiaj txiag rau peb tus niam tsev coj mus yuav tshuaj los mus tha nws lub ntsej muag, los mus ua kom zoo nkauj, kom xwm teb xwm chaw. Nws yog ib qho zoo tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Nej cov niam tsev los kuj yog ib qho zoo rau nej. Nej lub ntsej muag luag ntxhi yuav hais ntxim lwm leej lwm tus lub siab, yuav ua tau lwm leej lwm tus lub siab quaj dhi caum nej qab. Tiam sis ib tsoom me txiv tsev thiab ib tsoom me niam tsev, yog hais tias nej tus txij nkawm twb muaj txoj kev sov siab rau nej, los yog muaj txoj kev hlub zoo kawg nkaus rau nej lawm, ces tsis tas hais tias yuav mus yuav tshuaj los mus thab nej lub ntsej muag thiab yuav los mus foob nej tej me plaub hau. Tej no yog ib qho kev siv nyiaj siv txiaj. Tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias yus tus txij nkawm yog yus yuav coj los rau yus nyiam, yus yuav coj los rau yus hlub, tsis yog hais tias yus yuav yuav coj los rau neeg ntiaj teb nyiam, tsis yog yuav coj los rau neeg ntiaj teb hlub ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias nej xav kom nej tus poj niam leej twg pom los leej twg kuj nyiam, leej twg pom los leej twg kuj qhuas, lub neej nws yuav tsis ruaj, lub neej yuav tsis ntseg ib tsoom phooj ywg. Vim hais tias koj pom koj nyiam, lwm tus pom lwm tus nyiam, tus twg pom los twb nyiam. Yog li ntawd hnub kawg yog hnub koj tus niam tsev ho mus nyiam luag lawm, luag nyiam koj thiab koj nyiam luag, qhov no ces yuav mus xaus rau ib lub neej txoj me kev tseg tub tseg ntxhais quaj txom nyem. Vim hais tias yus tus niam tsev yog hais tias yus nyiam lawm thiab yus hlub lawm, yus yuav los mus ua neej yog yus yuav coj los rau yus ib leeg hlub, yuav coj los rau ib leeg nyiam xwb. Ho yog hais tias nej yuav coj los rau neeg ntiaj teb nyiam, qhov no kuv xav hais tias yuam kev lawm. Ho kuv tus kheej kuv tsis xav nej xav ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd, txoj kev ua zoo nkauj ua zoo nraug, yog hais tias leej twg nyiam lawm ces twb zoo nkauj txaus lawm, zoo nraug txaus lawm, nws thiaj yuav. Yog yuav tau lawm, coj los mus tha khaub piab, coj los mus foob plaub hau, kuj yog ib qho zoo dua ntais rau nws tus kheej, ua kom nws lub cev ntaj duab muaj qhov zoo thiab qhov thev laus. Tiam sis qhov no yog ib qho chaw siv nyiaj txiag thiab ib qho chaw ua rau lwm leej lwm tus yuav soj qab thiab yuav noog suab noog npe txog yus tus me niam tsev. Yog li ntawd tej no cov poj niam niaj hnub tawm tsam txog qhov no, tab sis kuv hais tias lub hauv paug chiv txwv chiv keeb fuam yuaj los, tej no yog tej me poj nrauj, tej me poj laib, tej me niam ntiav nyob tom tsev haus thiaus, lawv los mus ua kom lawv tus kheej zoo nkauj, kom lawv tos tau qhua, kom lwm leej lwm tus nrog lawv pw yam li tsis dhuav, thiab nias lawv lub ntsej muag yam li tsis dhuav. Lawv thiaj li yuav tej me tshuaj no coj los mus tha lawv lub ntsej muag. Tiam sis lawv ua tas, lawv los mus tom vaj tom tsev tom zej tom zos, lawv coj lawv lub tswv yim, lawv coj lawv lub peev xwm, lawv coj lawv lub ntsej muag, lawv coj lawv tej me tswv yim ko los mus tawm tsam rau cov txiv neej, thiab los mus rhuav cov poj niam, los mus ntxhua cov poj niam, kom cov poj niam ua raws li lawv, kom luag zej zog teb chaws pom, luag zej zog teb chaws thiaj nyiam, kom nws thiaj zoo nkauj, kom nws thiaj li hluas. Yog li ntawd ces cov niam tsev nws saib kuj yog thiab, yog li lawv thiaj li nqes peev nyiaj txiag los mus kho lawv tus kheej. Thaum kho lawv tus kheej zoo lawm, thaum ko tsis yog yus ib leeg lawm xwb, yuav yog poj niam teb poj niam chaw lawm ib tsoom phooj ywg. Kuv xav hais tias nej hlub nej tus niam tsev lawm, nej tus niam tsev hlub nej lawm thiab. Peb tsis tas yuav mus yuav tej me tshuaj ko coj los mus nkim nyiaj txiag ib tsoom phooj ywg. Nqe lus thib ob, ob thib peb ntawm no yog nqe me lus txoj me kev xaiv txij xaiv nkawm, txoj me kev ua poj nrauj yawg nrauj, poj ntsuag yawg ntsuag. Koj mus yuav ob peb tug poj niam, koj mus yuav ob peb tug txiv los koj tseem pheej nrauj txiv, koj yuav ob peb tug poj niam los tseem nrauj poj niam. Yog li ntawd koj mus yuav ob peb tug txiv los koj pheej tuag txiv, koj yuav ob peb tug poj niam los pheej tuag poj niam. Lwm leej lwm tus yuav hais tias tus niaj hnub nrauj poj niam ntawd yog nws phem, tus niaj hnub nrauj txiv ntawd yog nws phem. Tus poj niam tuag coob coob ntawd yog hmoov hlob, tus uas txiv tuag ntau ntawd yog hmoov hlob. Ib tsoom phooj ywg, nws tsis yog li no. Nws kuj yog txoj hmoo thiab tiag, tab sis vim hais tias peb tsis paub, peb txoj hmoo phem peb thiaj li mus tau hnub phem. Yog li ntawd, raws li tej laus luag txoj kev txawj kev ntse, ib nrab luag pheej hais tias yuav xaiv hnub xaiv nyoog, yuav saib sij hawm mus xaiv txij xaiv nkawm. Yog li ntawd, nej cov mus ua neej ob peb zaug, nej puas tau xaiv sij xaiv hawm mus ib tsoom phooj ywg? Nej cov poj niam tau tso nej tseg ob peb zaug, nej puas yog xaiv sij hawm ib tsoom phooj ywg? Ho nej cov nrauj ob peb tom txiv, ho nej cov txiv tuag ob peb zaug, puas yog nej xaiv sij hawm ib tsoom me nkauj muam? Kuv xav hais tias tej thaum nej kuj yeej tsis xaiv ib yam li kuv thiab. Kuv lub neej kuj muaj kev tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd kuv thiaj niaj hnub tshawb thiab niaj hnub saib, niaj hnub tshawb niaj hnub nrhiav txog txoj me kev zoo, txog txoj me kev xaiv txij xaiv nkawm. Yog li ntawd thaum kawg lub ntuj kuj qheb yus qhov muag, es kuj mus pom thiab kuj hnov tau lwm leej lwm tus los mus piav thiab los mus tham qhia rau yus. Txoj me kev xaiv txij xaiv nkawm mus ua neej, ib tsoom me phooj ywg, nws zoo npaum ib yam li koj mus rau lwm lub teb chaws, koj mus rau lwm lub nroog, koj mus rau tej lub nroog muaj kev ntau ntau es koj tsis paub kev tawm, los yog zoo li koj mus rau nruab zoov nruab tsuag es koj nrhiav tsis tau kev tawm es koj poob zoo ib tsoom phooj ywg. Koj mus rau hauv tej nroog muaj tej txoj kev ntau ntau es koj nrhiav tsis tau kev tawm li. Yog hais tias koj mloog kiag tau hais tias txoj kev no mus rau qhov twg, koj mloog tau ib tug tib neeg li ntawd, lawv yuav taw tes thiab coj hais tias txoj kev no mus txog tom no, nkhaus rau sab tid, yuav tawm rau sab nraud, koj yuav mus tau rau lwm lub zos lawm. Yog mus rau nruab zoov nruab tsuag, yog hais tias muaj tus qhia kev thiab coj kev, koj yuav tsis poob zoo, koj yuav mus tau tshab plaws los yog koj yuav mus tau yam li rov qab los txog vaj txog tsev kaj siab lug. Tiam sis yog hais tias tsis muaj lwm leej lwm tus qhia, hav zoov nuj txeeg loj li loj, koj mus, koj yuav mus yuam kev ob peb zaug, koj li tshwm tau rov qab los tsev. Peb txoj me kev xaiv txij xaiv nkawm zoo tib yam li ntawd ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias peb maub dub mus xwb, maub dub xaiv xwb, ces yog yuam kev ob peb zaug, zoo ib yam peb mus nruab zoov nruab tsuag es peb mus yuam kev, los yog peb mus hauv caij nroog, es peb mus txoj kev no mus tshuam txoj tod, mus txoj tod rov qab tshuam txoj no, es peb nrhiav tsis tau kev tawm. Tiam sis koj mloog tau tej tus nyob ntawd nws ho paub kev, nws ho qhia hais tias txoj no mus rau qhov no, ces tawm mus rau tod lawm no ces koj ho mus tau yam li kaj siab lug, ho tsis ntshai yuam kev lawm. Zoo tib yam li peb lub neej na. Yog li ntawd txoj me kev xaiv txwj xaiv nkawm, peb ib tsoom me niam txiv kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam thiab cov me kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg, nws zoo xws li ntawd na. Zaum no kuv tshawb tau thiab pom lwm leej lwm tus los mus tham thiab piav txog ib lub hlis ko nws muaj 15 hnub zoo, muaj 15 hnub phem yom. Ib yam li xiab ib zoo ces xiab ob phem, xiab ob zoo ces xiab peb ho phem, los yog xiab peb xiab plaub zoo ces xiab tsib xiab rau twb ho phem lawm thiab. Ua li ntawd peb qe muag mus yuav txiv, qe muag mus yuav poj niam, peb lub neej thiaj li mus tsis kawg, niaj hnub rov qab los. Tiam sis tsis yog yus phem mog, yog yus txoj moo, yus tsis saib sij hawm, tsis saib hnub nyoog, yus mus raws li yus lub siab ntshaw, mus xaiv raws li yus txoj kev ntshaw xwb. Thaum kawg yus lub neej thiaj li tau pob tau puas peb zaug ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias ib zaug no nej cov me niam tsev, cov me txiv tsev, cov me poj nrauj, cov me yawg nrauj, cov me yawg ntsuag thiab poj ntsuag, yog hais tias nej lwm leej lwm tus lub neej yam li muaj kev tu siab thiab chim siab, xav rov qab mus ua lub neej ib zaug ntxiv, kom lub neej mus kom tawg paj kom txi txiv, mus kom lub neej nyob laus nkoos plaub hau dawb paug yam li cag dos. Yog li ntawd nej yuav tsum los mus xaiv lub sij hawm thiab xaiv lub hnub nyoog los mus xaiv txwj xaiv nkawm, tsis txhob maub dub raws li yus siab xav, lub neej thiaj li tsis rov qab, lub neej thiaj li tsis ua ntsoj ua ntsuag ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias nej tsis paub mloog mus rau leej twg, nej npaj siab mus yuav txiv, npaj siab rov qab mus yuav poj niam, nej hu tau tuaj rau kuv, kuv tsis txawj, tab sis kuv mam li qhia nej mus saib mus mloog, mus nrhiav lwm leej lwm tus los mus qhia rau nej txoj me kev mus ua neej kom lub neej mus tsis rov qab los ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd, ib zaug no kuv ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus li no xwb nawb.